Minasan konnichiwa. Hello everyone. Today is day 801 and it's Sunday, so I'm going to be doing a rapid review. Today I want to do section 3, unit 59, describe nature. There are 3 stars to complete. It's a timed game and obviously my aim is to get all 3 stars, so let's jump straight in. 川、登りません。咲きません。海、登り。Pond,池。池。声、6匹。2匹。動物、池。川。鹿。 Some of these are things that we've just been doing the kanji for. I wonder if I'm lined up with the kanji. It wasn't intentional, but it does seem that we are. 池。にぎやか。 Yeah. 泣きます。泣きます。熊が好きですか？ Do you like bears? 冬は花が咲いていません。 No, it can't be that. 冬は花が咲いていません。 Fuyu nga hana. 花。冬は花が咲いていません。 Haiteimasen. 咲い。 That was sai, not hi. That was completely throwing me off. In the winter, the flowers are not blooming. 鳩が飛んでいます。 The pigeon is flying. 上野動物園はとても古いです。です。Ueno Zoo is very old. 昨日、山に登りました。 Climbed a mountain yesterday. お店で3匹の犬が鳴いています。鳴いています。 3 dogs are barking in the store. 鹿は重いですか？ Are they heavy? No party wa. 猿は木に登っています。 The monkey is climbing the tree. 牛は Ah, 牛 Ushi no Akachan wa. は飲みます。 Whoo! So, baby cows drink milk. I've got 8 seconds remaining. それは私の馬です。 Is my horse? 2 left. Yeah, I wouldn't have been able to get both anyway. So let's try again.「咲きません。池、海、泣きま、に、鳩。咲きます。動物、池、 Oh, you. Whoops. Shika. 静。 Shika. 鹿、 Wasn't sure on that one. 泣きました。泣きま、鳥は鳴いていません。 Not noisy. 鳴いて。 Singing. 鳥の声が少しうるさいです。です。The sound of the birds is a little noisy. 動物園には猿がいます。 There are monkeys in the zoo. 牛の赤ちゃんは牛乳を飲みます。赤は飲みます。
昨日のパーティーはとても賑やかでした。Very lively. 犬が木に登っています。木、に、の、ます。The dog is climbing a tree. 魚が池にたくさんいます。There are a lot of fish in the pond. 鳥は空を飛びます。Birds fly in the sky. は、熊、です。熊が好きです。男の子がで ます。Okay. I would have thought ています but that's okay. は、か。は、ます。夏は川で泳ぎます。池。で、鹿。池。静か。6匹。動物。にぎや。池。海。鳴きません。キツネ。にぎやか。川鳴きました。登ります。登ります。oops. 鳴きません。熊が好きですか？ Do you like bears? 犬が木に登っています。Dog is climbing a tree. この鳥は飛びますか？ Does this bird fly? 鳩が飛んでいます。Flying. 動物園には鹿が少ない。There are deer at the zoo. Few deer. 少ない。Okay. 冬は花が咲いていません。In the winter, the flowers are not blooming. 朝、鳥の声がしました。Birds were singing in the morning. 公園に可愛い猫が5匹いました。Cute cats, 5 in the park. Were 5 cute cats in the park. は、ます。猿は木に登っています。男の子がます。公園は Oh, how did I run out of time? Thought I had loads of time left. That's annoying. Okay, let's keep going.6匹。鳴きません。川。声。静か川。天気。登りました。何年。池。海。海にぎやか。池。馬。庭で鳥が鳴いています。Birds are singing in the garden. Not yard. 鳴きました。鳩が飛んでいます。The pigeon is flying.
は、 That restaurant was lively. 犬が2匹います。 There are 2 dogs. 春は、たくさん。花に、に、 I don't know. ます。 Okay. には、春には、たくさんの花に、No, I'm reading wrong. たくさんの花が、庭に、咲きます。咲きます。咲きます。Okay. So, 花が、庭に。上野動物園はとても古いです。Ueno Zoo is very old. I don't think I've got enough time. は、た、 The pigeon rode a horse. 犬が木に登っています。か、 この鳥は飛びますか This このとこの人人のは、です。 Okay. は、 No. Okay. 静か、池、咲き、鹿、ろ、きつ、咲きません。狭い。川、登り、は、猿、泣きます。 Bear. 熊、咲きません。川、 7匹。登りました。登ります。魚が池にたくさんいます。 There are a lot of fish in the pond. Okay. 池。花は咲きましたか？ Has the flower bloomed? 馬。鹿を見ましたか？ Did you see a deer? 男の子が、ます。上野動物園はとても古いです。は、 Heavy. おも、です。 犬が泣いています。 Yes. 鳥が朝 と Asaka. がた No. Asa. Tori no ue. Ga shimashita. 朝 You frustrating thing. Stole my thing. I was just pressing finish or continue or whatever the button says. And it popped up whether I wanted to continue. Just at that fraction of a second. Anyway. That's the second star. One more to go.
動物、川、声、の、声、にぎやか、動物、6匹、狐、6匹、泣きません、池、 Don't know. There. 海、鹿、咲きません、動物園には猿がいます。 There are monkeys in the zoo. I said the correct words, I just didn't pick them. 昨日のパーティーはとても賑やかでした。Very lively. わ、海、ます、 What's the matter about? She will ride a horse to the sea. Kanajo wa umi made to. Okay. Umi made. Uma ni. Umi made. Uma ni. Norimasu. Okay. 朝、鳥の声がしました。か、 No chance of getting this. 女の子が池で泳いでいます。A girl is swimming in a pond. います。山には動物がいます。 There are animals on the mountain. み、か。動物園には猿がいます。 There are monkeys in. I'm using it. In the zoo. I've done a lot today. I just didn't want to go any further. Kanajo wa わ、 umi 馬 made. まで、 To the sea. That Mas- one. There we go. It's been a long video. I don't want to make it any longer. Alrighty. That is that one complete. So, thank you so much for joining me today. If you enjoyed today's video, come back again next Sunday as I'll be doing another rapid review from section 3. Alternatively, come back on Monday as I begin the new unit from section 4. I hope to see you all again soon. Arigato gozaimashita. Mata ne.